S'il existe un paradis sur terre, il est ici. 5000 kilomètres de côte où viennent écumer en mousse d'argent les lames vertes et bleues de l'océan Indien et du canal du Mozambique. Le pays de Muramour invite à prendre le temps et approcher l'hospitalité et la gentillesse légendaire de sa population. Madagascar, la plus belle énigme du monde, nous ouvre son cœur. Blottie contre la côte sud-est du continent africain et séparée depuis plusieurs millions d'années par le canal du Mozambique, elle appartenait au continent afro-indien, devenant, pour les temps futurs, par son isolement même, un véritable conservatoire naturel d'espèces animales et végétales, témoin du fond des âges. Appelée l'île Rouge, elle n'est pas en fait une île, c'est un continent, un véritable kaléidoscope culturel, une Afrique aux yeux bridés. L'origine des vagues de peuplement successives reste méconnue, même si d'évidence, influences bantoues, asiatiques et arabes se lisent sur les visages. On est heureux, National 7, parce qu'ici aussi, à 10 000 km de la patrie de Charles Trenet, elle conduit également vers le sud et la mer. Elle part d'abord de Antananarivo, la capitale, que tout le monde appelle Tana, et qui du haut de ses 12 collines ressemble à un océan de tuiles roses et tourne vers le ciel bleu, toute une palette de rouge et de vert. Tous les quartiers de cette mégapole sont reliés par un dédale d'escaliers et de ruelles encore pavées. Le temps semble s'y être arrêté, mais ne s'y est-il jamais écoulé que Muramour, doucement, doucement? Elle concentre autour d'elle une multitude de petits villages, rassemblés comme en un vaste tableau au ton sourd, une sorte de splendeur désaffectée qui doucement tombe en poussière. La RN7 sillonne ensuite des paysages magnifiques de rizières miroitantes, parfois piquetées de palmiers, dessinés en terrasses, témoins de la patience millénaire des paysans. Elle tapisse le fond des vallées, dégringole en escalier du ciel dans un camailleux de verre. Vallées sculptées, hautes terres dégradées de collines rondes et de rizières. Il faut acquérir un véritable équilibre pour avancer sur les petits murets qui quadrillent les cultures. Un mauvais pas, un effondrement d'un petit bloc de terre, et c'est l'enfoncement assuré jusqu'au mollet,
dans la douce moiteur d'une boue grise. Le riz est l'objet d'un travail communautaire et est le principal aliment des Malgaches qui en sont les plus gros mangeurs du monde, avec 135 kg par habitant. Allons manger du riz, plus qu'une tradition culinaire. En effet, il est inconcevable à Madagascar de préparer un repas ou de recevoir un ami sans un plat de riz. Il est autant capitale culturelle que symbolique. Puis la nationale frôle des forêts, coupe à travers une savane herbeuse ou paisse, transite ou travaille de tranquilles ébus. Jadis animal royal, il reste un élément essentiel de la culture malgache, fait office de banque, de baromètre social et joue un rôle important dans les cérémonies traditionnelles. Un écart à l'ouest, et elle finit sur quelques baobabs au fût majestueux. Selon la légende, le dieu créateur, irrité par l'arrogance du seigneur des forêts, l'a arraché et replanté la tête à l'envers, racines en l'air comme des doigts égarés. Troncs larges et hauts, couronnés de branches courtaudes, peau lisse et brillante, vraies bonbonnes végétales, ils sont le symbole de la flore malgache. Retour sur une terre rouge et sensuelle, nue sous les caresses du soleil, retour sur la Nationale 7 et les hauts plateaux. Son habitat rural est constitué de maisons en pisé, couleur de latérite, hautes, couvertes de chaume, toutes orientées dans la même direction pour obéir aux principes astrologiques. Elles sont toutes en harmonie avec le contexte dans lequel elles se trouvent et toutes avec la bénédiction du chaman. Elles pointent leurs étages vers le ciel, sont toutes rectangulaires et jamais rondes, contrairement à la tradition du continent noir. Les classes sociales se retrouvent dans l'architecture, mais un lien unique existe entre toutes, c'est la foi dans le pouvoir du devin qui, immanquablement, est invité à bénir le lieu choisi pour la construction et à vérifier que la future orientation soit correcte. Tantôt chauve, fichée de gros rochers ronds, tantôt verdoyante,
les collines défilent sur cette Nationale 7 et avec elles, le cortège de tout ce qui peut l'emprunter. Taxi-brousse, charrettes à zébu, piétons et des essaims d'enfants toujours curieux à l'approche des étrangers et les « Bonjour, Vaza »,« Stylo, Vaza »,« Un bonbon, Vaza » fusent dans un rire ou un sourire en demi-teinte. Tout un florilège de petites frimousses qui réjouit le cœur. De part et d'autre de la route, l'érosion mord cruellement la terre et soudain, se découpant sur un ciel azur, des paysages beaux comme au premier matin du monde, l'Ichal, univers de roches et de silence. Somptueux paysage de concrétion de grès érodés, pics rocheux, liberté du vent, nudité de la terre, espace démesuré gardé par une sentinelle de pierre et sublimé par une fenêtre naturelle. Puis, parsemé de quelques fleurs, le chemin s'enfonce dans une vallée sèche, suit des canyons. Un filet d'eau apparaît, les rives se resserrent, des pandanus projettent une ombre légère et soudain, une piscine naturelle dévoile la splendeur d'un bassin d'eau cristalline, véritable oasis encastrée dans la roche, récompense d'une marche malaisée. Faisant diversion dans la monotonie du paysage, les tombeaux mahafals se dressent comme des esplanades hérissées de haloal, longs bâtons sculptés que chaque famille doit posséder et qui racontent, par des symboles, toute la cosmogonie du clan. Ailleurs, les tombeaux qui émergent ont presque toujours des dimensions importantes. Faits de pierre, les murs sont décorés de fresques qui rappellent la vie du défunt. Plus il était riche, plus le tombeau est fourni en décoration. À Madagascar, les morts vivent dans l'ombre des vivants. Ils sont aimés, craints et honorés. Le centre de la vie familiale n'est pas la maison mais le tombeau. Dans les hautes terres, les mernes les ramènent même symboliquement à la vie et toute la cérémonie a lieu dans une ambiance festive.
La marche a été longue. Le village de Pizé, comme surgé du sol, se remplit d'une foule venue de partout, échangeant nouvelles, saluts et plaisanteries. Le retournement des morts, c'est-à-dire l'hommage rendu aux ancêtres, pendant lequel on retourne leurs ossements et change leurs linceuls, est une fête essentielle où, dans la joie, se retissent les liens communautaires. C'est aussi coloré qu'une noce champêtre, mais là, les époux sont la vie et la mort. S'il est solennel, le culte des morts n'est pas triste, bien au contraire. Et enfin, au bout d'une route trop chaude, au bout de la Nationale 7, le bonheur de retrouver une plage ourlée par le bleu immuable des flots. Les pirogues flottent légères sur l'eau limpide. Creusées dans un tronc souvent d'eucalyptus, elles nécessitent plusieurs mois de fabrication. Au village, en attendant, vêtues d'une simple robe ou d'un lambe noué autour de la poitrine, portant chapeau de paille, les femmes rient et discutent au marché, au milieu de groupes d'enfants joueurs. Tous attendent le retour des pêcheurs. Madagascar frappe par la beauté de ses décors, et lorsque le soleil se lève, c'est toute l'île qui s'éclaire, quantité de paysages agrestes pleins de fraîcheur. Un décor sauvage qui déferle, avec toute puissance, des lacs où dorment autant de légendes que d'antiques vestiges, des ambiances qui respirent charme et nostalgie. Un véritable hymne à la nature, un sanctuaire dans l'océan Indien. Plages scintillantes, criques aux eaux émeraudes, végétation tropicale, sérénité des habitants qui inspirent même les baleines qui choisissent d'y mettre au monde leurs petits. La nature est à vous comme vous êtes à la nature, totalement, et tout à coup, on se sent seul avec elle, sous un soleil radieux.
paradis de senteurs, giroflier, cannelle, vanille, ylang-ylang, dont les silhouettes torturées piègent en imagination les effluves divines d'un parfum renommé. À la dérive au large du canal du Mozambique, l'île Rouge a emmené son arche de Noé et son jardin d'Éden. Ni lion ni girafe, elle s'est arrêtée aux ébus, mais elle foisonne de facétieux lémuriens. Endémiques à Madagascar, ce sont de petits primates proches du singe. Très agiles, ils sautent de branche en branche, indifférents aux épines acérées. Certains s'approchent, s'assoient sur leur postérieur, queue dressée à la verticale, et observent avec curiosité les intrus. D'autres, dans la végétation exubérante, bondissent gracieusement d'arbre en arbre, leur queue servant de balancier, s'agrippent, s'immobilisent et nous scrutent avec leurs yeux orangés, ravissante fourrure qui les fait ressembler à des jouets en peluche. Lémuriens aux longues queues annelées, noires et blanches, maquis aux yeux ronds, siphaques charmeurs, regards malins, pelage blanc et petits yeux noirs, sautillant de côté leurs pattes de devant levées, tous nous offrent un malicieux balai et nous gardent sous le charme. Lorsque Madagascar s'est détaché du continent africain, de fantastiques formations ont surgi des entrailles de la terre. Les pluies y ont ciselé les tsing, littéralement formations en aiguille, véritable labyrinthe de binacles rocheux aux crêtes acérées. Dans le bureau désuet d'un chef de gare, une plaque prévient les cheminots. Soyez toujours à l'heure à votre travail, même et surtout si vous n'êtes pas surveillé. Vous aborderez votre tâche détendue et en pleine possession de vos moyens. Le train, mince colonne vertébrale d'acier, s'ébroue enfin à travers rizières, offrant toutes les nuances de vert, plantations de thé et vallons de verdure. Doucement, les belles maisons empisées s'effacent.
Il y a foule à chaque arrêt, et femmes et enfants en profitent pour vendre beignets et petites saucisses aux voyageurs. Il est l'attraction quotidienne pour tous les villages traversés et chacun est fermement posté aux fenêtres pour ne rien perdre du spectacle. Collines plates et dénudées annoncent le bout du voyage, l'océan et un ravissant village de pêcheurs. À Madagascar, le quotidien est influencé par des valeurs traditionnelles et religieuses très éloignées du mode de vie occidental. Le hiragassi est l'un des arts le plus anciens et populaires, typique des hauts plateaux. Littéralement, spectacle de chant que l'on exécute debout, il exalte les vertus que chacun se doit de cultiver et accorde autant d'importance à la parole qu'au geste. Tout un rituel très codifié qui retient l'attention d'une foule nombreuse et très attentive. En remontant la vallée de l'Issandre, parmi de magnifiques rizières, et au bout d'une mauvaise piste, Soatanan, la nouvelle Jérusalem du Sud, Betsileo. Une imposante église de granit remplit tout le centre d'une esplanade de terre battue, bordée de maisons à étages à balcons de bois. L'entrée et la sortie sont soumises à l'autorisation des anciens, afin de préserver les fidèles du contact avec les étrangers, ainsi que la pureté des lieux. Au quotidien, hommes, femmes et enfants sont tous habillés de blanc, et le dimanche, tous se réunissent dans l'église, chacun dans sa travée, et, émaillés de cantiques superbes, entament un service qui dure des heures. Leur règle d'or est la charité. On vit ensemble, on travaille ensemble, et le produit du travail commun est réparti selon les besoins de chacun. L'hospitalité pour les malades est une obligation pour chaque foyer. On ne court pas, on marche et on parle lentement. La robe blanche est un signe de témoignage et de respect, un signe de soumission à la règle qu'on ne doit pas discuter. Ici, on ne dit pas « moi », mais « nous ». On dit « notre chaise »,« notre enfant »,« notre argent ». Est-ce une véritable assemblée villageoise? En tout cas, c'est une réalisation sociale très concrète.
Sur tous les chemins, toutes les pistes, se déroule la lente procession de petits groupes d'hommes, de femmes, d'enfants et d'animaux avançant au même rythme et qui convergent dans le même but, le marché. Toute une ambiance bruyante et odorante, on y vient même si on n'a rien à y vendre, rien à y acheter. Des femmes souriantes et brillantes de sueur interpellent pour vendre poissons ou poulpes séchés. D'autres étalent les rondeurs de leurs fruits et de leurs légumes, alors qu'une nuée d'enfants propose en zigzagant entre les adultes toutes sortes de friandises. Des entassements de bassines colorées se mêlent à la vente de paniers tressés, de tissus chamarrés côtoient des installations précaires pour grignoter une galette de riz, boire un thé. Mais partout avec retenue et discrétion, le sourire des uns et des autres. Un superbe spectacle permanent. Les Malgaches sont passés maîtres dans la grande chirurgie du recyclage et canettes de Coca-Cola ou de Sprite retrouvent dans leurs mains une nouvelle vie sous forme de voitures légères et camions rutilants. À l'aide d'outils très simples et de techniques ancestrales, les artisans sculptent le bois, tressent la corde et le sisal, travaillent la corne de zébu, fabriquent des briques, brodent de superbes nappes qui se balancent dans une brise tiède. Bref, ils réalisent de véritables prodiges dans de tout petits ateliers et sont une inépuisable vitrine de l'artisanat malgache. À l'ombre des palmes majestueuses d'un ravinal, en rempart au soleil, regarder vivre ce peuple est un bonheur très doux, car le malgache est un être social qui prend le temps d'aller à la rencontre de l'autre, de l'écouter, de s'informer sur lui et les siens. Mélange des types africains et asiatiques, des traditions et des coutumes, Madagascar, l'odyssée des origines. 18 ethnies éparpillées sur un territoire immense, comme France et Benelux réunis, composent une mosaïque de croyances et de cultures entièrement tournées vers les ancêtres. Madagascar, terre subtile, véritable terre de métissage. L'Afrique d'abord, un des visages de l'île, comme ces femmes qui transportent à peu près tout dans des paniers juchés sur leur tête. L'Asie également, un autre visage avec les rizières, les pirogues à balancier et les pousse-pousse. Tout droit sorti d'un roman de Claude Farrère, héritage chinois venu au XXe siècle pour la construction du chemin de fer, ils trottinent sans relâche dans les rues fleuries ou glissent sous les cocotiers. Leur nombre semble
parfois envahissant, mais il faut sans hésiter louer le courage dont ils font preuve de jour comme de nuit. Le soleil frappe fort. Des perles de sueur tracent des sillons sur le visage et pour se protéger, certaines femmes se posent un masque de beauté à base de tamo-tamo, appelé maçon-joune. On y parle le français, mais l'oreille est charmée par le chantant et savoureux créole. Madagascar est en fait une société très stratifiée, codifiée par de nombreux rites et interdits. Ne dit-on pas « Dis-moi t'es fade et je te dirai qui tu es ». Fade, les tabous innombrables qui pèsent sur la vie de chaque peuple malgache, la vie de chaque village, de chaque famille, de chaque individu. Il y en a tant que seuls ceux qui ont grandi au sein du groupe peuvent les connaître. Les fades frappent d'interdits des lieux, des animaux, des végétaux à ne pas planter, des mets à ne pas manger. Si l'un est enfreint, les conséquences peuvent être très graves, et pour éviter la colère des ancêtres, des sacrifices sont alors imposés, les plus lourds n'étant lavés que dans le sang d'un zébu égorgé. Sa seule vraie richesse sont ses enfants, ses fils surtout, et ses nuées de frimousse parfois pieds nus et t-shirts troués accompagnent en sourire timide ou rire joyeux le vasa de passage. Et si on ne peut pas tous les porter dans nos bras, on les portera à jamais dans nos cœurs. Terre d'aventure, terre de sons, de couleurs, d'odeurs, terre humaine, terre de tradition, île aux 1000 visages, Madagascar reste un creuset où la beauté d'une nature exubérante s'allie à la bienveillance d'un peuple pour offrir de multiples trésors. Île coup de cœur où l'âme retrouve son romantisme le long des routes. Madagascar, un arrière-goût d'Éden où sous un ciel limpide brille la croix du Sud. Veluma, Madagascar. À bientôt.
Tamituna manako ni wani Iura kuavela Indise Esingana deizani Sina si verifana Fana tu sikini vita diavana Kasara kila yubutina Singamberi matari lewavana Manemu na nyani futine Zomituna manako ni wani Iura kuavela Indise Esingana deizani Sina si verifana Azakivi salima na tena Efaela unyari tanyafi Fauria ni ura na tena Eitiri ni buze na fa